By the glen side I met an old woman, plucking young nettles. Not saw I was coming, I listened a while to the song she was humming. Glory-o, glory-o, to the bold Fenian men. Okay, so ón óran sin na cháde tá méid cinse go dtéann sibh gohfuil gáil den na féinnaí, agus tá méid cinse gur thola sibh an tearrma sin a riú sin tearrma atá cliste a gin go minic, beidir ar gáid díalteach, gur chur féinart beidir ag am a bhhain I do híal, agus tásúla go ribhear an rang seo go dtéann sibh gur rud maithe an má chuann den ar bhí féin ort mar seo scéal faúda léchra mór na hhéann agus win si tríal as iiriamach hepar hús sa dearú, but be me águr na féinine cé hiad na féinine go dtéan sprica bhí acu agus an spricata agin na go dtéigh muid go teige ar hep arthú. So fu dhearann rang seo bhhailm go dtéigi sibh na cisina de hep an iiriamach. Iiriamach na féinine. So per an slide, today we will read a passage about the Fenians, about the Fenian rising with the support of the teacher. So I will read that out for the students and break it down to make it more accessible for them. Students will then answer 5 questions about this passage. So the answers are all in the piece that we will read. Then they will look at the reasons why the Fenian rising failed. We'll look at all the different reasons, break them down, and then also the students will then put those reasons into 2 categories, and then they can write them in by numbers instead of writing them all out. So mar dúirt mé támuigh arc ar sleacht in sa textúir tá cuaig céis le Johnny agah agus leihí modéar dús. Cén tainnim a bhí ar cheanara na bhíine agus cén bliain a buniú iad. Cudé a bhhaile buinte má, cudé bhí si géirí buinte má. Cudé a chéalainn am rud a dúirt an taspag, so dúirt aspag mór le rá ag an am rudigan fin na féinine agus cai sibh se rá cudé bhí an. Cudé mar fur na féinine takeíocht luí trí rud a rin siad, agus luí trí fa ar hep ar na féinine. So siúd na ceisna agus muinnear na ceisna nuair a támuid I món léthireachta. So támuid an seo into textúir tan textúir an áide ar Google Classroom agus támuid ar an leathanach seo faúda na féinine céirbíad na féinine. So bhháil de éire óg é Seamus McStefan, so Seamus McStefan a ghlach páirt in éiriamach na bliana 18 Níor ach muidir seo go dóin ach bhí éiriamach an le linn an ochrais mhór deagraí na hhéirní óga sin agus hepar mar ní nach dhéanú bhí sé a lár gorta. But an fear seo Seamus McStefan bhí sé sin páirteach ghlach sé páirtin san éiriamach sin. Ina dhé an éiriamach sin Jimmy sé go America, rinn sé iireach na himmarcaí éireannatha America a agrú chun codú le muir na hhéireann neos blahas a bhainte má. So tá sagín ón méid dark maidún ar an ochras mór gurú Jimmy codhór éireannaí go America, so bhí codhór immarcaí éireannatha an, agus Seamus McStefan bhí sé sin I géirí airgad a bhhailú na hhéirní sin agus iad a sppragu le taú le éiriamach a reis in dhéann. Agus náid an dearma bhéú na himmarcaí éireannatha brasas sin anú mar tháinig siad an dóid ar chaid na Sasannaí leis na hhéirní a rí an ochras mhór. So bhí sé géirí neos blahas agus neos blahas sin I géirí go mé éireannaí ag gceannas ar éire go mé saoirse in dhéann. Cai sé seall sa rang fásta ait a neadh sé isteach in rúpa rúnda réabhlaideach. Tháinig McStefan a reis go hÉireann agus bunaí sé breithreachas poblach na hÉireann known IRB in Merla, the Irish Republican Brotherhood, sa bhliain 1858. Tugadh na féinine ar bháil an cumann ar dús. So duine bí a bhíonn san IRB, curú féinine arthú, so féinine agus an IRB an rud céanna atá an grúpa céanna atá. Common rúnda a bhí an, so ní bhúteabhal de rag a rótrians na féinine. Bhí sé mar aim ag na féinine éire a scariú hasanna trí bhua arm
agus poblacht a bhhaú. So bhí na féinní sasa gáilmántrada trid a bheith acu chun siarseid an dhearan agus bhí sé gur poblacht a bhhaú sin tír gan ré. One is it nucht an hien the Irish people than a Jack Dracht a scapu. Near haki katsagi sevra lesh na figini. Agus hias an aglis katsagak in a naden, so nero an aglis katsagak or son na figini. Dirt aspect wine, nacro efren chegalore no an theriact ad the galore the lehage na figini. So killing chishin efren chin nitro a chonian and jewel, agus tashin the che. So dúirt an taspaic seo nach ró efran teagalóir de lehéidín na féinní. Ní ró an agus caiteach ag takeú leis na féinní mar bhí na féinní sasta fóraigh an úsáid chun aimime na sacuhaint má agus cum an runúnda a bhí an fásta. An aún sin bhí takeíocht na graddaoine ag na féinní, thug na graddaoine na daoine bachta inhearan takeíocht na féinní. Hui McStefan hart na tíra ag agri cuman. Wai sé nó dúirt sé go ró 85,000 báil ag na féinní sa bhíon 860 a cuaig. Bhí fear eile an fear seo John Devoy an Victor Shaw a bhí ag arcú féinní in arm na Bretagne fiú. So bhí sé sin arm na Bretagne bhí chuid mhór airní in arm na Bretagne gnam, céim fan nach ro sin arm na hair, mar ní ro arm na hair an. Agus céim fa rahad, poblachtanach no féinin iste in arm na Bretagne, well post buan a bhí an, bhí sé into Jackar post eilig an am seo go hariad a catsagach no éannach bocht gan mór idethe, so hui galore acuiste. So bhí galore del gini cosla John Devoy an arm na Bretagne a bhí mar wild in na féinní fásta gan an cíana. Bhí gach rud ag fiosú ach bhí druggal ar McStefan éiriamach a thoseacht gan codí ó na féinní America. So bhí McStefan a goni ra, okay, be éiriamach a gínam líana agus sin ag go mummate journey ra, no, beidir an bblion hagin, beidir an bblion hagin. So chuir sé ar an bhéir ada. Ní ró cogu cethartha America hart agus bhhaile McStefan fannach go dtí deireadh an cogaí seo. So bhí cogu cethartha ag tarlaí America ag an am seo nuair a bhí na Stát ó Thuaidh ag tradition Stát ó Dheas, bhí sé le fuil scláíocht, agus bhí cuid mhór féinní éireannaí ag trid in sa cogu cethartha seo America. So rud a híon McStefan na fanní mé go dtí go bhfuil cogu sin hart, beanneart féinní agam le taithí míleta le clachtú a bheith trid agus tuach siad a reis go héireann le codú len éiriamach a dhéanamh inhearan. Johuid na féinní saidrí maithe le taithí acu a chocu a bhála ag éireann le réabhlóid a thoseacht. Ach, cé gur cum an runda a bhí an, bhí á san scéal ag an rialtas. Mar a bhí early leis na hairna aontaithe ribbe, bhí brachadóirí ag an rialtas taobh stead an agriacht. So brachadóirí sin daoine a scéhan scéalta nó in sin scéalta per go dé tá tarlú don ag an rialtas. Rinne onsaí ar ofic an Irish people in Manfor 865. Curú na ceannarí go léir I Brisún ach Jéalaí McStefan, so cé go raibh an chuid múd ceannarí ar Brisún ní raibh McStefan Jéalaí sé sin. Nuair a tholann na Americaní faoi, rinsead German ar Éireann agus rinsead anú ar Canada a meitheamh an 866. So tá so trid bagán na Canada, mar bhí Canada buinte le an brach na Bretagne gan am, but ní hagan mór an as sin. Ba hobbaiste é agus chur a lán acónaí a mú de bhhair, so acónaí cos le airgid agus gunnaí. I mé agus fur. I mé an nolog 866 rim McStefan iireacht eile an tíiriamach a chealú ach an tam seo der sé nó níor bhainm an tíiriamach an 866, so fur sé ceanar nua dar bhainm Captain O'Kelly ír ofagach in armharga, so far a chrid in armharga because mhór taithí ige ag trid. I míon warta 866 díri na féinní amach is sasna agus in dhearan, so hála seo is sasna agus in dhearan. Is sasna rin brachadóir dar bhainm John Joseph Corden fáil arthú duine sé scéal na féinní de rialtas na Bretagne. Duine sé a blanad an rialtas. Hapar an éiriamach agus curú na ceannarí faoi glas, Devoy agus O'Kelly scenario, so curú an captain nua an ceannar nua O'Kelly agus John Devoy a Brisún. In dhearan, hanig fur amach a maiile lia, a gorcaí, a limneach agus a dibridarn. Ní ro gunnaí ag na féinní, agus thrid fur le rudar bí a bhí acu se has pice in a láha.
Het snachta ar lá chéine agus chuirse sin isteach ar an éireamach. Happarthú agus bhí an rud fadar hart tíomhastí de lá amháin. Na fágaí muid an páragraf sin faoine lá eile, agus raithí muid a ráis ag an taisc. So caiid tú an cúig cé seo a ragart bunithe ar an bhéid a lémuid. So stop an fi an éis, Jan na céisna agus tá ráisneart sin janta. So cateige nar éirí leis na féinní tá 8 fá an gur hap ar na féinní. Ever hían, Cormac Stefan ar ceall bariacht, bhí sé gcónaí rá ó nó ní seo an tam ceart, Jenny ma dearan bblion se hagin, fannig muid go dtí go bhfuil an cogu cehra a America Hart, fannig muid go dtí go bhfuil na saidrí éanna a ráisú bharga. So cail sé an seans is fearr in áíire agus cinnte gur chuir sin leis an tseap. Ever dá bhí sé chuir sneachta, agus bhí sé chuir sneachta go trom, bhí sé aonanta dilí ar na féinní commerceidí anú lena chéile, há nótaí a choró aite bhain gotí aitel na John Jarman ní roíon iPhones an ag an am, so chuir sin isteach ar an lá nuair rihan éirí amach mar níú sé dabal a commerceidí anú lena chéile go éfachtach. Ever trí níor haci an aglis lá an aglis catsagach, so bhí rint catsagaí agus níú siad sas a takeíachta thuirta na féinní mar bhí siad burtha go méo siad a drobaid leis an aglis. Ever cethir rint siad onrú ar Canada, coppla rivan éireamach an fear éireamach is asna agus in éan, agus mar gheallar sin chuir siad gunaí, chuir siad fur agus chuir siad airgid a mú. Agus fásta duine sé seo na planana do rialtas na Breataine. Ever cuaig an seanaid chéine, ní raibh gunaí acu, tá siad in omíach nó a gomórtas le arm proficiente hasanna, so mar sin de, níl na mór de seans acu muna bhfuil ar chéanna gunaí acu nó an tráú cearta acu. Ever sé, bhí bariacht brahadóirí antú agus a rééis an seanscéal agus merigar, brahadóirí ag insint planana acu de rialtas na Breataine, so bhí rialtas na Breataine ré agus álach ar cudé a bhí ag teite mamá. Ever seacht, góú na ceannarí díreach rivan éireamach. Ní rathad iste ag cléthe péile gan do captain, mar tá do captain an tú spragu agus tú a chuneal ar sprec agus an plán a chur a gréic. Agus sin mar tá sé an éireamach, tá do ceannara aonanta táhata tá siad nábalta na fur a spragu, tá siad nábalta na tacticí cearta chur a bhaim agus gan na ceannarí chur sin isteach ar an éireamach seo go cinse. Agus ever a hacht rinne ruúthair ar an Irish people, díreach rih an éireamach ruúthair sin so thuis na péas isteach héigean na hofaigí, scrisiad na hofaigí, the Irish people sin an éitin ro nuacht an sacu, agus a rééis bhí neartta na ceannaríon sin agus na féinní móra le mórra in san opic sin. So an darna task an rud atá a deanú agah, so tá siad de ever an eicla gach fá, tá me ggéir arbh iad a chuirsteach i gá categór. Hap ar na féinní an 867 margheall ar a ligi hían. So cai sibh se a rálam am ro na fána seo buintil am ro nachtar na féinní margheall ar seo, nóir bhain sé le rudig an eile, nóir bhain sé leis an darad. So mar hampla bhí sé chur sneachta ar an lá. Well, rathad sin isteach ag eile mar ní ro buint ag sin leis na féinní. Beidir chur Mac Stefan ar ceall buin sin leis na féinní a bhain. Okay, so tá mé ggéir an acu sin a chur isteach in sa gá categór. Má tá céisnar bí agah na dearmid seo féisian ag go siar ar méid a dúirt mé éisteach leis a rééis chuna freigarí eil, bei PJ ar fáil in sa session takeíachta cumáid agus ggóháin munadigin sibh an task agus bei sé sin abal de ruderbí a heidirú díobh. Okay, a cardja, am mór agus gnéirí libh.